faint, sawl a rhifau. Mwyn i blant yn yr ysgol neu aelod o staff arall ddweud wrthym pa rif neu nifer o rywbeth sydd ar gael, mae 2 ffordd o holi, ac mae'r ddau yn golygu how many yn Saesneg. Dyma'r 2 ffordd wahanol. Mae'n bosib defnyddio sawl gydag enw unigol. Ystyr enw unigol yw un o rywbeth. Sawl plentyn, sawl siap, sawl cylch. Does dim treiglad ar ôl sawl. Ffordd arall o ofyn yr un peth yw defnyddio faint o, gydag enw lluosog. Ystyr enw lluosog yw bod mwy nag un o rywbeth. Faint o blant, faint o siapiau, faint o gylchoedd. Cofiwch fod angen treiglad meddal yn dilyn o. I ateb gyda rhif, nodwch fod ffurf y rhif yn dibynnu a ydy'r enw yn fenywaidd neu'n wrywaidd. Dyma'r gwahanol ffurfiau. Gydag enwau benywaidd fel doli, cath a llygoden, dyn ni'n defnyddio'r ffurfiau yma: 2, 3, 4. Dyma rai enghreifftiau: 2 ddoli, 3 cath, 4 llygoden. Gydag enwau gwrywaidd fel afal, bloc a plentyn, dyn ni'n defnyddio'r ffurfiau yma: 2, 3, 4. Dyma rai enghreifftiau: 2 afal, 3 bloc, 4 plentyn. Yn yr uned hefyd, byddwch chi'n dysgu pa rifau sy'n achosi pa dreiglad. A gallwch chi adolygu hynna hefyd yn yr adran Help Llaw. Mae'n amhosib dysgu beth yw bob eitem. Ydyn nhw'n fenywaidd neu ydyn nhw'n wrywaidd? Felly mae'n dda edrych yn y geiriadur i wirio. Neu ysgrifennu eich rhestr bersonol eich hun o eiriau sy'n bwysig i chi.